yazi xa usemonti funeka uhlale u-ayinile efonini uready because uyakwazi ukuthi uzisukele abakhwetheni apha kungene lakhole ba efonini ka uphume nekhula fast sehla apha ulwashi uqonde ba 3 minutes away mosabantu aba ngokwazi ulibala kuwe ixesha uyoboleka iayini ungayiphosa i-departure time zingcolile ke brother zonqeni mosukulontsha sithi awu grand jam masambeni man wake wahamba namajiti ubuqoma yo andikho fresh tu ufonini but andifuna uphosa akho comfortable nakwi-groove avoida nee-hugs iwesi ke ngokuphinde ube sisimenxe esifana nami ungathi arha nothi yena kaloku lo usekangaka benuka ifuqansi but ke asikho lapho namhlanje guys asile masamankazana yo awena xesha lakho and xa usemonti unida iliva eziyi-2 nebhajethi yamankazana because kaloku iweekend alapha iqala namhlanje kwi-Fish Bright Thursday ekoneni yoqhina Monday kweza balcony sessions zakastela phinde i-Tuesday ufonelwe ngujiji wathi masikroba apha eVegas ndithi hayi ke mntanam andiyotarget market yaleya indawo saya once mosinoyarisbhas angena saphuma sathi tsex yemdantsane xa usuke kasi uyakhawuleza mosuzixavela uqazi hayi kodwa andibhilongi apha mna imistake yakho kuyiphikisa ke la feeling because uphela ubhatyaza unxila amasimba pha ujave phezu kwetafile ukhatywe naziibhounce athi ke wethu guys kusemhlabeni apha mani yazi abantu abazongayifosteli isituation foni nawe ndaba angabhilongi kuzo as long as be-happy bona ngeziqu zabo